I'm very proud. So, usasa isonjo nilenda wezinengi kuzabela mkhambe ye driver 3 hours. Yes, so thank you so much for your love. Thank you, Papa. Nosekelo eliphakamswana ngiyabona imuli kagogo ihlakazekile. Ihlakazekile. Nxa abantu behlakazekile bazakhula, bazaba weak. But bafuna ukuthi lina libambele apha. So ngiyabonga kakhulu nokuthi lenze umcimbi lowo khonapha esontweni kumtshengisile uthando olukhulu kakhulu. So thank you so much. Lamapheke ngobonayo bazazula cezu yene koma. Thank you so much nabadala. Kuzokubona nabantu besaphilile, bona lama t-shirts njengakwazi ukuthi yagqoka iskipa, kulabanye ngazake babone begqoka iskipa. But today ngibabonile, so siyabonga, siyadumisa kakhulu. Thank you very much. So mzali Daniel Baba